Governu lansa fatuk dahuluk ba konstrusaun merkadu foun munisipál Baucau, hodi reforsa ekonomia lokál. Iha kinta ne'e, Ministru Koordenadór Asuntu Sosiais no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino, akompaña husi Ministru Komérsiu no Indústria, Filipe Xanino Pereira, no membru governu sira seluk, lansa fatuk dahuluk ba konstrusaun merkadu modernu munisipál Baucau, ho tema Merkadu Foun, Oportunidade Foun ba Ekonomia Lokál. Iha diskursu, Ministru Komérsiu no Indústria hateten, Baucau iha poténsia ekonómika ne'ebé boot, ho nune'e presiza merkadu ne'ebé dignu, hodi akumula vendedór sira hotu halo negósiu ho di'ak. Ó hanoin katak nasaun foun, nasaun joven, ita presiza duni. Iha dezenvolvimentu ne'ebé mak adekuadu, dezenvolvimentu ne'ebé mak aposta duni ba nesesidade povu ida-ne'e nian. I merkadu, hanesan ita hotu hatene, ne'e sai fatin konsentrasaun, fatin tranzasaun ba atividades ekonómiku, fatin enkontrus ita-nia vendedores sira, ita-nia produtores, konsumidór sira, hodi hala'o sira-nia atividades. Tanba ne'e mak ita dehan katak merkadu foun, ho oportunidade foun, i ida-ne'e bele kontribui, reforsa ba iha dezenvolvimentu ekonomia lokál. Tanba ita ko'alia kona-ba ekonomia, prinsipalmente sé mak hala'o ida-ne'e, ita-nia setór privadu sira, ita-nia komunidade sira ne'ebé maka hakarak hadi'a sira-nia moris. Oinsá mak sira-nia produtu lokál bele tama iha merkadu. Oinsá mak sira-nia produtu lokál bele to'o iha ita ida-idak nia meza han. Ne'ebé, iha prosesu balun tenke la'o iha ne'ebá, i merkadu maka sei fornese buat sira hotu. Tanba ne'e maka esforsu ida-ne'e ita halo atu dedika loos de'it ba ita-nia maluk negosiante sira. Ita dala barak ko'alia, ita presiza merkadu ne'ebé maka dignu. Ita presiza merkadu ne'ebé maka asesivel. Ema hotu bele asesu. I liuliu mós ita-nia maluk defisiénsia sira. Ita presiza merkadu ne'ebé maka seguru. Ita presiza merkadu ne'ebé maka fó espasu la'ós de'it hala'o atividades komérsiu iha ne'ebá. Maibé mós karik atividades sira seluk. Ne'ebé, ita hakarak iha merkadu ne'ebé maka dignu duni ba ita-nia vendedór sira. I husi ne'e mak ita bele aproveitamentu ne'ebé maka di'ak, hodi ita bele hala'o ita-nia negósiu ho di'ak, i ita oferese ita-nia produtu ne'ebé maka kualidade. I ita hatene katak Baucau iha poténsia ekonómiku boot. Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau agradese ba governu tanba bele konstrui merkadu munisipál ne'e, atu nune'e negosiante sira halo negósiu hodi fó sustentabilidade ekonómika ba munisípiu. Iha nonu governu konstitusionál nia tempu, maka ita realiza fila fali merkadu munisipál ida ke ita dehan merkadu ba negosiante sira, atu bele hala'o sira-nia negósiu, no atu bele fó sustentabilidade ekonómika ba ita-nia munisípiu. Dezenvolvimentu ida-ne'e hanesan infraestrutura ida, la'ós de'it infraestrutura fíziku, maibé hanesan pilár fundamentál ba kresimentu ekonómiku nasionál. Tuir planu ne'ebé iha, konstrusaun ba merkadu ne'e sei termina iha fulan Novembru tinan 2027, tuir kontratu ne'ebé determinadu. Konstrusaun merkadu foun munisípiu Baucau responsavel husi empreza rua, Fujian Yuantai Construction, joint venture ho Suhurama Developer Unipessoal Lda, ho totál orsamentu millaun 7 resin. Rekorda katak semana kotuk governu lansa ona fatuk dahuluk ba konstrusaun merkadu modernu munisipál Ermera. Simão Ximenes, Celina Lopes, GMN.